Nõmme huvikool esitleb. 5, 4, 3, 2, 1. Meie oma multifilm. Jõulutervitus. Põhjapõder kabjake. Kappadi, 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 kappadi. Hei, milline üllatus komid ja lume helbed. Hei, põhi. Ohoo, jõuluvana! Esimene advent on käes. Mis päev täna on? Mis ma täna saan? Oh, keegi koputab. Kuuletus. Oota, läks meelest. Ilu! Ai, ai! Häid pühi! Phew.